Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Inut Baksa along kedo so-arlo boropi tangka avepin pen lakhpoti kacheman. Inut Baksa along kedo so-arlo sangpi Binita Boro alangli rideng sika isi avepin pen dumper truck a-driver kachovekdun chot pen lakhpoti kachemandun. Bonta kejoi ke pen ke kali seta kachepaduk lapen katherak pu chebikok pen ajoksi keplangnei arloso chemanlo. Labangso arloso sangpi Binita Boro arnivang ta kilometer 100 an sangti harlongsi chosandunsi chejordunbom pen non alangli kai along lakhpoti ason chemanlo. So-arlo atum ta kethekthe ave kacharliji le ning hangjongsi do pulote labangso arloso kachethanpon ateng ke cycle anta vek thekthe, dumper truck alam ke helovinglo puta chethanpon. Seta bang atum koson pensi kevek ma kelangdunlok pensi ketheklo pusi chethanpon. Alangli Bangalore pensi dumper truck endunlo. Lapen amena si dumper a-truck ta kachevekponpon. So-arlo atum ke hem akam ta dopikpik, osomar kachelana nangji, hem rit kachepangthir nangji, osomar aphan ka-ora nangji, chotun nangji, chodang nangji. Seta lapu-an asai akam ke-ong seta neli ke, neli hem asor mate neli chor aphan kacherapdunji pu mathasi Bangalore pensi dumper a-truck endunlo. Labangso pen ajoksi porial chelana ilo puta chethanpon. Neli hem neli rit do nangji pusi neli inut arlosopi pusitame sangti harlong helovingving adim seta sangti harlong thokdamlo. Baksa pen kahelo lake Diphu, Burma, Norbari anke neli damlo puta chethanpon. Tangte sangpi Binita Boro alangli sarpimar puvoiphit seta lapu-an sopinso atum keklem nangji asai an keklemdun thek-et lake kejoi ke kali. Seta amethang ahem arit do nangji lapen achor mate apinan aphan kachinghon kedokok ajoinesi kacherapdun, kachepadukdunlo puta chethanpon. Tangte sangpi Binita Boro pherangke atum athengno kachethan alamle angton pen arjupon ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. এই ডাম্পাৰটো মানে, ফাৰ্ষ্টত আমি ভাড়াত আনা আছিলোঁ গাড়ী। সেই ভাড়াত আনোতে তাৰমানে ভাইটিকেইটাৰ লগত মাজে মাজে গাড়ীত উঠি যাই থকা আছিলোঁ। মই তাতে তাৰমানে লক্ষ্য কৰি থকা আছিলোঁ আৰু তাহোন কেনেকে চলাই, কেনেকে মানে, গিয়াৰ চেঞ্জ কৰে, কেনেকে তাৰমানে ৰেচ দিয়ে, কেনেকে, লিভাৰ সেই চেঞ্জ কৰে, সেইকেইটা চাই আছিলোঁ। লাহে লাহে তাৰমানে এনেকে ভাড়াত আনি আনি আজি অলপ কালি অলপ টকা জমাই ভাবলোঁ আৰু ময়ো ল'ৰা মানুহকেইটাই ইমান বিজনেছ কৰি আছে, ল'ৰাই গাড়ী চলি আছে, ময়ো চাওঁ, ময়ো পাৰোঁ না নৰো, এনেকে বুলি অলপ ট্ৰাই কৰি চালোঁ আৰু সেনেকে অলপ গাড়ীখন EMIত ল'লোঁ। EMI লৈ লাহে লাহে যিটোকে আনৰ গাড়ী চলাব ভয় লাগে, কিন্তু যেতিয়া নিজৰ হ'ল, তেতিয়াহ'লে আজি অলপ কালি অলপ ড্ৰাইভাৰ ভাইটিকেইটাৰ লগত যাই যাই সেনেকে শিকিলোঁ। আৰু এতিয়া ড্ৰাইভাৰ ভাইটিকেইটা নাথাকিলে তাৰমানে মই নিজে হ'লেও আনো আৰু, তাৰমানে চাইড আহিলেতো আৰু ড্ৰাইভাৰ ভাইটিখন নহ'লেও আৰু চাইডটো আমি এৰি দিব নোৱাৰোঁ না। আমাৰ যিটো গাড়ী EMI আছে, সেই গতিকে আমি মানে মই ভাইটি আহোন নাথাকিলে মই নিজে হ'লেও যাওঁ আৰু। পৰা বুলি কথা ক'লে? Samota jang, ohai, Boroma jang, Tihu jang, Nalbari main হাৱাইত তাৰমানে অলপ ভয় লাগে আৰু নিজকে। গতিকে বেছি বছৰো হোৱা নাই শিকাটো, 2 বছৰমান হ'ল আৰু মই শিকাটো। 2 বছৰমান হ'ল। মানে কথাটো এনেকুৱা, আজিকালি যিহেতুকে বস্তু বাহিনী মানে সামগ্ৰীৰ দাম বহুত হৈছে, সংসাৰ পাতাৰ লগে লগে আমি তাৰমানে মালিকে মাত্ৰ একলাই মানে, উপাৰ্জন কৰি আমি ঘৰ চলাব নোৱাৰোঁ। সেই গতিকে মই ভাবলোঁ, মানে মালিকৰ ইনকামত মাত্ৰ মই কিয় ভৰসা কৰোঁ? মই মালিকে যদি 2 টকা কমাইছে, ময়ো 1 টকা কমাই মালিকক সহায় কৰি দিওঁ। এই সেইটো বা সেয়ে ভাবি তাৰমানে, ষ্টাৰ্টতে গাড়ী ভাড়াত আনি আনি সেই কৰিলোঁ আৰু লাহে লাহে নিজেও কিনিলোঁ। সেয়ে সকলো মানে মহিলাকেইটাক ক'ব খোজোঁ আৰু মই, কাম কোনো ডাঙৰ সৰু নহয় আৰু, মানে আনৰ ওপৰত ভৰসা কৰি মাত্ৰ নাথাকিব। আমাক মহিলা বুলি বহুত মানে দুৰ্বল ভাবে, মহিলা বুলি ভাবি এই সিদিনাও কলকাতাত যেনেকে ৰেপ চিষ্টেম হ'ল, মানে সেইকাৰণে আমাক দুৰ্বল ভাবি যিটোকে, পুৰুষসকলে, সকলোকে কোৱা নাই মই, কিছুমান পুৰুষে যিটোকে সেনেকে ভাবে, সেই কথাটো আমি যাতে আমি দুৰ্বল নহয় বুলি মানে দেখাই দিব লাগে। আমি মহিলা হৈও এতিয়াও এনে দেখা যায় আছে, কল্পনা চাওলা যোন আকাশত উঠছিল, ৰেল চলা দেখা পাই আছোঁ, বহুত বহুত চলা দেখা পাই আছোঁ। সেইকাৰণে ময়ো তাৰমানে আমাৰ এই এৰিয়াটো যাতে আমাৰ মহিলাকেইটা ওলি আহে, কামটো কোনো ডাঙৰ সৰু বুলি কায়ো নাভাবে। সেইকাৰণে মানে মই গিৰাকসকলে আহক, আগবাঢ়ি আহক বুলি আৰু সেইখিনিও ভাবিলোঁ আৰু নিজৰ মানে গিৰাকক মই মানে ঘৰ সংসাৰ চলোৱাত অলপ সহায় হওক বুলি মই মানে হেল্প কৰাৰ অলপ সেই কৰিছোঁ আৰু। কিবা গাড়ী চলাইছে? চলাইছোঁ। নাই, নাই, মই মানে প্ৰথমতে মই মহিলাৰ বস্তুটো মই চলাই যা আছিলোঁ। মই চাইকেল চলাওঁতে জেণ্টছ চলা আছিলোঁ। যেতিয়া গাড়ী, দুচকীয়া বাহন শিকালে, তেতিয়াও বাইক শিকিছোঁ মই। তাৰে পৰা এল্ট' শিকিলোঁ। এতিয়া যাই যাই তাৰমানে এইখনকো আৰু মনত এটা হেঁপাহ আৰু মনত হেঁপাহ থাকিলে তাৰমানে চব কৰিব পাৰে। সেইকাৰণে সকলো মহিলা আগবাঢ়ি আহক, কৰক। মানে যেনেকে মই কৰি আছোঁ, সেনেকে কৰক। আৰু কিন্তু এটা কথা, আমাৰ মহিলাৰ ভিতৰতো কিছুমান আছে, মানে, তাইৰ আছে কাৰণে তাই ডাম্পাৰ চলাইছে, ডাম্পাৰ কিনছি, বা তাই পাৰে কাৰণেহে এইকেইটা কৰিছি, আমি নৰো, আমি কেনেকে কৰিম? ডাম্পাৰ চলাই মাত্ৰ আমাৰ মহিলাৰ কাৰণে মানে কাম নহয় বা ঘৰত আমি সহায় কৰাৰ মানে এইটো মাত্ৰ এটা ৰাস্তা নহয়। আমি গৰু, ছাগল, গাহৰি, হাঁহ, কুকুৰা, মুৰ্গী পালনৰ পৰা লৈ কাপোৰ বোৱা পৰ্যন্ত লৈ আমি সেইকেইটা কাম কৰিও আমি ঘৰত মানে সহায় কৰিব পাৰোঁ। সেই গতিকে সকলো মহিলাকে কওঁ, কাম কৰি কেনে তাৰমানে পুৰুষক অলপ হেল্প কৰি দিয়ক আৰু। আশাটো পাছৰ কথাটো ক'ব নাপায়। JCB TCB ল'ব পাৰিলে মই অলপ ইচ্ছা আৰু JCB অলপ চলাব পাৰিম নেকি এনেকে। কোনো এইটো তাৰমানে চেলেঞ্জ নহয়, এইটো মোৰ অলপ মনত মানে, পুৰুষ দুটা মাত্ৰ চলাই নেকি, আমিও চলাই চাওঁ কেনে লাগে, এনেকুৱা এটা হেঁপাহো তাৰমানে এইটো। Diphu Sri Mangal asopo Ni Sanjay Karbi Student Association thihek pen KSA atum aphan blackmailing pu akoi pisi case mate thana along lamhoi kipipon alam ke aphuthak KSA atumsi case haiponlo pusi pini pherangke amei along pangdakponlo. Kedamtang ningkan isi aphrang Arkoi achiklo niphai 10 arni ningkan 2023 aningkan ahut Sri Mangal asopo Ni Sanjay arloso alam ke keklangpon along KSA atum aphan blackmailing pu akoi piponsi lamhoi Diphu Police Station along lamhoi pipondetlo. Bangso ajok saijokje KSA atum penta case chedandun pen ahok akangsai kelongji aphan court aron ateng pen lamthe chedandamlo. Bangso ajok KSA atum kechokche kavedet ajok case abang haiponlo pusi pini pherangke amei along jaipon. Lasi lapuson kebe keche aso atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen trading license sitame ingthanpon nangji. Lapen longle apatta sitame ingthanpon serak nangji. Komat abangphusi Sri Mangal atum aphan longle kejor ma prapjin pen ri tarlipponpo pusi ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Kedo-an nangchetongdunpo kachehang pen kachophapon nangchetongdunpo ka aphrangsi akiro pajirlo. Lapen nelitum Central Committee kadokave pachinilaplo. Nangchetongdun komat ma komat ma. Lasi jasemet pi apotsi pini nelitum labangso apherangke amei kephan nangkok ke, ilitum kedamtang 2023 aningkan, 10 tarik, Arkoi achiklo, 2023. Halaso kedamtang aningkan ahut apot, lasi inut Sri Mongol akulat ahemphu asopo, Nisan Jen pu aso ahok he pen nelitum Karbi Lo Charli Asong, KSA aphan nongno mate ahok he pen apabodnam tap alangli case nangkepi pen ajok, case nangkepi pen ajok nelitum aphan pinan halaso ahut Karbi Anglong arat sitame chinilo, halaso nelitum aphan case nangpi pen nelitum aphan case nangpidet pen aron ateng pen nelitum aphan nangsailo, lasi a case number abangke lalo, PRC case number abang PRC 146/2023, Diphu PS case number 05/2023. Lapen under section abangke 342, 323, 386, 506, 34 IPC. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ahok he pen honey trap pu nangpakoi tap, alanglitum KSA aphan langplot, KSA aphan langplot, KSA aphan chinilor pen labangso nelitum choklem longle akam alanglitum ot langno pu nelitum aphan bidi kelangno pu choklem nangkoi ajoine case nangpi ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentun ta nelitum chechak one. Athema nelitum aphan aron ateng alanglitum case nangpidamdet pen nelitum aphan nelitum Diphu court along nangsailo. Laso nangkangsai ateng pensi nelitum pining 2024 aningkan, laso achiklo August 8 tarik abangke nelitum aphan aron ateng abang kurlong nangsaisi nelitum aphan judgment abangke nangpi-iklo. Laso judgment nangpi along abangke nelitum si ahok he nelitum choklem longle, nelitum kechokche kave apotsi halaso arni abangke nelitum case abangke hai-ikdetlo. Lasi laso abang nelitum jasemet pet labangso kopi apotsi ahok he pen KSA aphan nanglang apot pensi lason case nangpi ma. Inut alanglitum komatlo la Sri Mongol. Dak akula chobi chot oso KSA aphan nanglang apotsi nelitum aphan case nangpisi nelitum aphan, nelitum kekap nang, ahok he pen nelitum aphan family arrangement nangkepi, nelitum aphan ko-an nelitum kachepatu nang, laso along nelitum ko-an jirlo phirlo hem family aphan kapasiksak dam, halahai sitame ko-an, halahai sitame pinan dolo. Laso aputhak along nelitum alangliphan ke lason amonit KSA aphan langplot abangphu ke dak Karbi Anglong abangke padolong angne pusi nelitum KSA pen pudam kangtung. Lapen alangli ke non det te lason kachiplang achumulom ta nelitum ta mek hini pen theyong le sitame innu pen arjulong. Bajar malom komane apiso aphan message pen ke-text tap tho, message pen pipine kachorju tap tho, message pen kacholo ta kipu tap lahai, arloso alam ke komane apiso aphan kelo tap lahai pen ta alangli inut Nisanjen pu oso ke halaso agotona ta nelitum innu pen arjulong, kale bajar malom abangphu abangphi dokan akula atum si nangthanlo, areng keso ta dolo. Lasi lason amonit aphan dak Karbi Anglong akither aker aphan biponvelo pute kosonlo lake. Komane kevangji alang, alanglitum ke poisa tangka dokok, alanglitum ke poisa maha, alanglitum inut a-business a crore koti dokok tahai. Sitame lason kematha pen ilitum Karbi mar, Karbipi aphan ta ilitum angjir aphan chulang lason choklemdetlo pulote langpengji ma. Dolamara Culture Complex along Karbi Jutang Asong KJA atum pen mei kapadopo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Culture Complex along pini Karbi Jutang Asong pen nerkep angdeng chongmeipi padopo. Lapen mei chengche aphrang KCS alama sitame Duarbagori havar amei meiphu Sunaram Singnar pensi lama ingthurponlo. Lapen bangso amei kapadopon lake Duarbagori constituency havar amei asai hem alongsi padoponlo. Bangso amei kacharipon lake KCS meiphu Sunaram Singnar pensi mei charipon. Lapen aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Duarbagori constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar chetongdun. Lapen Dolamara town chairman Mongol Sing Terang sitame chetongdun. Lapen Central Committee pen sitame nangchetongdun lake Sarat Bey secretary lapen Suren Hanse saihem chunbang lapen Rangkumar Teron klembangphu lapen Bidya Sing Phangcho klembangphu chetongdun. Lapen patumi Duarbagori lakha 26 constituency KCS along meiphu lapen kongchunbang akimi kangvaipon lake non KCS along keja pemeji aphan lake KCS Duarbagori constituency meiphu Sunaram Singnar aphansi pekponlo. Lapen kongchunbang lake Sonok Sing Bey latum banghini si non penke Duarbagori lakha 26 constituency along havar amei along kelang kemesen pen kejaponji aphan rat pen chedonsar pensi pekponlo. Lapen arnam arni ahirjume sitame hangpiponlo. Tangte pherangke athengno lamthe kaningjepon arjupon-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Kardom pherangke abitung atum aphan. Pini ning arong parpiklo, atheke Karbi jutang jubat kepachanji pura Karbi arat atum ta pini kadokave atum sitame ning arong hong pensi pini dak chetonglo. Lapen ke dak havar amei kechari atum pen alangtum pini pangrum ponsi pini dak conference mate chingki chethan chingvai kedo ponlo. Lapen kejutsi angdeng abangke dak puthot keklem pon ansose kepangtang pon thuji aphansi non dak bangphu kimi kangvai pon ta pado ponlo. Lasi ning arong parpiklo, lasi neliphan tame alohi ason nangphalo, neli alohi ke kali, neli ta la neli dak, neli hem neli rit daksi do, neli ta jutang aputhak, neli ning hangpik an, sita neli ta keklemdun, kepachun un-e asai dokok, sitame keklem un pon un atum ta dak chetongsi pini neli ta ning arong parpiklo. Lasi neli tame todap pen non apor an tame chetongdunlo. Lasi Duarbagori havar amei ta ansose kepangtang ponji aphan jutang jubat kepachan ponji aphan keklem kedam along neli ahin pen tame un an ke cherap cheturutpo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.